Noswaith dda! Falle bod pethau bach yn dyn ar hyn o bryd, ond nathon ni ffeindio chydig bach o bres i ddod â ni i Japan! Konnichiwa! Na, gyda ni'r bus i ganol Caerdydd go iawn, ar gyfer y Bandit olaf erioed. Rhaid fod dod i ben. Mae popeth da'n dod i ben, Huw Bach. Pobl y cwm? Na, mae'n pwynt digon teg. Dyma beth sy'n ar y Bandit olaf erioed! Mae'n un da, fyd. Colour armour, crash disco, a creision hyd. Mae'r bandiau gyd yn cychwyn efo ec. O'n i bai am Griff Rhys, Troubadour, Tsunami. Dylmei ar llongau a celforiaeth. Felly, peidiwch chi'n mynd i'r Sianeli Elis na nawr, iawn? Arhoswch da ni yr olan y gyfres, erioed am byth, amen. Am yr rhaglen heno, ni'n llawn Mae'n llawn dop, does na ddim darnau gwag o gwbl. Dim byd o llawn dop. Llawn dop. A ni'n mynd i gychwyn efo band sy'n newydd i'r rhai album hir ddisgwyliedig, Troi a Throsi. Nath Huw fan hyn lapswchan da'r drymar yn y Steddfod. O, mae fe'n dilish. Dyma'r odds. Drychwch mae Griff a Rhys yr Odds wedi dod i gael paned ar ôl eich can Sian. Diolch am chwarae. Dim problem. Treni mawr bod Griff Lynch ddim wedi gallu bod efo ni heddiw. Go Griff Lynch. Fi'n hoff un o'r ons. A fi. Yn fe nath sgwennu Sian, ydych chi'n gwybod pwy yw'r Sian yma am be mae Griff yn... O na, dwi'n cweit... Da ni'n hollol siŵr. Da ni'n siŵr am pwy ydy Sian. Da ni'n meddwl rhyw hogan anffodus ydy. Di Griff ddim yn mor llawer o hynny. Diar, eich llongychiadau ar eich album cyntaf chi, Troi a Throsi. Mae'n rhaid bod yn neis cael album cyntaf allan, ydy? Mae wedi bod yn amser hir, Rhys. Yndi, mae'n hen bryd gael allan, dwi'n meddwl. A nathon ni rhaid lot o amser nawn iddo.
A dwi'n meddwl, da ni hapus o beth da ni wedi cael allan o'n Ie, wedi cael mater da hyd yma, dyn ni'n prowd o hwnnw. Da iawn. Be ydych chi'ch bwyntio chi o ran chwarae'n fyw yn 2011? Ond mae sbyn dda, dwi'n meddwl, yn Wrexham. A nathon ni wneud lot o wyliau bach hefyd, y sesiwn fawr o ffel. Oedd hi'n neis cael sesiwn fawr ar ôl. Pista Rock, yn braf cael O Pista iawn, Rock. yn hyfryd oedd. Griff ar rhai llongychiadau, ac pob hwyl i yr odds yn y dyfodol, mae troi athrosi un album hyn y diwedd. Diolch yn fawr am sgwrs. Fi'n siŵr oedd y car cwmni diwetha'n llawer neisiach na'r un yma, Hyw. Toriadau fe Hyw, oedd rhaid ni ffeindio'r arian ar gyfer y plasti newydd na ti wedi prynu rhywle. Hyw, ti wedi clywed sybrydion meleisus, a wedi prynu plasti. O beth ti wedi gael? Pasti. Pasti. Dyma beth sydd wedi bod yn digwydd yn y sîn yn ddiweddar. Pasin, mae'r SRG di marw. Yr SRG di marw go bryn. Edrychwch ar yr holl gynnyrch gwych sydd wedi cael ei ryddhau es ni fod ar yr awyr ddiwetha. Ddiwedd yr haf gafon ni albums ac EPs gwych gan Lleuwen, Gwyneth Glyn, Sybrydion, A Lewis, Masters in France, Jen Janiro, Plant Dyw, Troubadour ac y Record Goch. Y mis Hydref a Tachwedd rhyddhawyd albums Colorama, Yr Odds, Hyw M, Dan Eimor ac EP Crash Disco. Ac yn fwy diweddar, sengl Nadoligedd Plant Dyw, album Llwybr Lleithog, sengl Sen Segur, EP y Violas ac album Yr Angen. Gafon ni hefyd album Saesneg gan MC Mabon, Texas Radio Band a Mr Formula. Hefyd Hyw mae blwyddyn nesaf yn edrych yn addawol yn barod. Bydd gan Plycu EP newydd ym mis Ionawr a bydd Cowboy Sauce Bwtonog yn rhyddhau ei trydedd album nhw. Mae Yucatan wedi llwyddo i gael can ar album aml gyfrannol gan label o Mexico, allan y mis Ionawr yn Ne America. Mae Masters in France hefyd yn rhyddhau deunydd newydd yn gynnar flwyddyn nesaf, gyda gigs yn Ewrop wedi eu cadarnhau. Hefyd, gallwch chi edrych mlaen am gerddoriaeth gan Georgia Ruth Williams, Nain Bach, Fflir Dafydd a Ray Sources, Colorama a Richard James. A phwy a oed be arall mae cerddorion talentog yr SRG yn mynd i fod yn neud yn 2012, allai ddim aros. Newyddion Marleni di bod Gwyl Womex, y farchnad broffesiynol